26 сентябрда Салават Юлаевтың вафатына 220 ел тулды. Бұл күн башкорт халкы өчен хәтер һәм кайгы көне дип билгеләнә. Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Иштанова, программабызның кунагы филология фәннәре докторы Салават Юлаев ордены кавалеры Мирас Иделбаев. Мирас Хамзович, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, Салават Юлаев восстание бастырылгандан һәм уның артабанғы язмышы турында безнең халыкка бер ни дә билдәле булмай һәм бына 2 буат самаһы вакыт үткәс дип әйтәйек, уның вафат булган көне билдәләнде. Итләһегезме ул көндә, касан булды ул хәл? Әлбәттә, 1973 елның гыйнвар айында. Менә бу көндә, дип әйтәм, шул көндә сыккан үз безнең төб газет бөтәһе бер юлы ошо мәгълүматтың фотоһын һәм текстын бактырдылар. Бuna 8 елның 26 сентябрында Помер дип әйтелгәндә Омер каторжный невольник Салават Юлаев диелгән һәм майор Дитмар дигән кеше югарыга ошо хакта рапорт бирә. Шуннан алып безнең халкыбыз Салаваттың үлгәнлегенең датаһын белделәр. Әүгә тиклем ул безнең өчен хәтта мәңгелек, бәлки 50 литр һәмак кисерә торган. Архивтагы бына ошо язманы һез үзегез кулыгызга алып карарга насип булган. Шулай бит күптән түгел, дип әйтәйек, 2 ел элек Салават эҙҙәре буйлап кино экспедициясында һез консультант буларак катнашканһығыҙ һәм тап ошо архив документын кулыгызга алганһығыҙ. Бына ул вакытта нинди хистәр кисердегеҙ? Мин Салаваттың эҙҙәре буйынса Балдиске қалаһына Эстонияға 5 тапқыр барырға тура келді. Бұл 5-нче сәфәрегеҙ шулай? 3 тапқыр автобус менән, оның каторга юлы менән инде. 2 тапқыр самолет менән анда рәсми делегация. Быныһында инде беҙҙең теге кино төшөрөү буйынса бардык бит инде Салават, Дорогами Салават дигән кино. Беҙҙең режиссер Таңсулпан Буракаева алдан хәстәрлек күреп, беҙҙең теге ни буйынса инде әйтеү буйынса архивтарға заказ беріп қойған ине. Шуға күрә әбез бүтән барған вакыттарда тығыз, анда архивтарға инеү өчен алдан күпмедер хатта көн алдан заказ бирә керек. Бұл юлы без шул неге архив бинаһына инеүгә бернисә документ, бернисә папканы килтереп безнең алдыбызга алдылар. Хатта Салаватка бәйле булган урындарына кагыз кыстырып әзерләп куйгандар ине. Һәм әлбәттә шул дәвер кешенең Салават бына яңа гына үлгән вакыттагы язманы күрү ул безгә шул хәтлем нык тәэсир итте. Аптырап карап тордым мин, дип әйтәм инде. Ул бына безнең бергәләп караган эпизод ул әлеге киноларда күрсәтелгән. Һәм бына архивта ошо документтагы кайһы бер юлдар тарихчыларны, эзләнүчеләрне төрле фикергә килтерә. Шулай бит, ниндәй юлдар һеҙҙе уйға һалды дип әйтәйек? Сөнки төрлөсә фараз итәләр Салаваттың үлеме тураһында. Мине уйға һалманы ул. Бына ҡапыл сыҡҡан ваҡытта ысынлап та төрлө фекерҙәр табылды. Әллә ҡайҙан килтереп уйлап сығарып, ул теге үҙ-үҙенә ҡул һалғандыр, бәлки тигән фараз таралып китте. Ул анда һәвәҫкәр тарихсылар күберәк, ул ысын тарихсылар ул әйтмәй инде ул. Нимәгә бәйле был фараз? Бәйле шунда бер генә һүҙгә. Мәҫәлән, унан алдағы һәм унан һуңғы донъя ҡуйған Ҡәнзәфәр Усаевҡа ҡарата, Иван Почиталинға ҡарата «Помри по Божьей воле» тип яҙылған. Салаватҡа ҡарата «По Божьей воле» тигән һүҙе юҡ. Ул булырға ла мөмкин, булмаҫҡа ла мөмкин бит инде. Шуға күрә ошо һүҙҙең юҡлығына бәйләнеп төрлө фараздар китте. Әммә беҙ Салаватты көслө шәхес булараҡ беләбеҙ һәм уның үҙ-үҙенә ҡул һалыуы килә шулай. Минең уйым буйынса ул бөтөнләй мөмкин булмаған эш. 25 ел буена каторга михнәттәрен кисергән кеше моғайын да бындай еңеллеккә бармаҫ ине шулай. Әлбәттә. Һеҙ шулай итеп 2 ел элек Салават юлдары буйлап дигән кино экспедицияларга катнаштығыҙ. Үҙегеҙ әйтмешләй, был 5-нче һеҙҙең сәфәрегеҙ. Бына ошо 5-нче сәфәрҙә ниндәйҙер яңы факттар, яңы фараздар тыуҙымы? Яңы факттар асыҡландымы? Асыҡланды әлбәттә, сөнки был сәфәр Рәсәй президентының гранты буйынса эшләнде бит инде. Шул хәтлем алдан әҙерләп, алдан төрлө ҡалаларҙа ҡайҙа туҡтайбыҙ, шунда алдан һөйләшеп, бына киноны төшөрөүсе режиссер Таңсулпан дип әйттем бит инде Буракаева хәстәрлек күреп, шуға күрә беҙгә яйланҡырап, Салаваттың эҙҙәрен ныҡлап тикшереп йөрөргә мөмкинлек тыуҙы. Элек беҙ бүтән ваҡыттарҙа ундай маҡсат ҡуймағас, шул булған ерҙәрҙең, ҡалаларҙың үҙҙәренең тарихына ҡағылышлы күберәк экскурсия һымаҡ йөрөтөр ҡайныҡ.
Әле бары тик кайһы калага барма, кайһы төбәккә барма, тик Салават менән кызыксындык бит инде. Иң алда кызыксындыра бит уларны кайда тоткандар. Һәр бер төбәктә кайда, Миңзәләлә кайда, Казанда һәм башка. Шуларның күбеһен безгә табырга туры килде. Казандыкын белә инек инде. Бuna уға тәклим әйтәйек, Владимирда, Нижний Новгородта, бездә урындагы мына шул белгечләр, тарихты өйрәнүчеләр дип әйтәйем инде, хәвәткәрләр монда башкалар безгә нык ярдәм итеп, шунда булган яки булырга тиеш дип һәр бер пунктта әйттеләр. Хатта Мәскәүдә лә бuna шул Сенатта Салаваттан һорау алган бинаны табып алдык. Ул бuna кинофильмнарда бар ул. Аръягында ла шулай ук. Бүтә төбәкләрдә лә тиерлек без уларны Салаваттың эзләре хакланган димәк. Бүтә төбәкләрдә лә тиерлек таптык. Менә шул ягынан был әлбәттә аерылып торды. Но кинога әлбәттә уларның бөтәһе лә инде бит алмаган, аның бит вакыты кыска. Инде ул теге Чернов караламалагы документтар язмаларда инде тасмаларда дип әйтәйек инде. Булар бөтәһе лә хакланган булырга тиеш. Һәм бuna Эстония, Палдиски уга барып киткән. Эстония ла гомумән урындагы халыктың авыз тел иҗадында Салават образы хакланганмы? Элек бит инде әйтәйек Эстония йөри булган. Был Палдиски каласы шулай бит. Хатта Палдиски ул Балтийский дигәндән үзләренчә тәрҗемә инде ул. Әйтелеше. Әйтелеше. Һәм монда эстондар күпмелер вакыт яшәгәннәр. Бuna 20 пуатта ул кала ябык кала итеп игълан ителә хәрбиләр тарафыннан. Шуңа күрә эстондарында бөтенләй тирлек әт кала. Мин тәүге тапкыр булган вакытта менә шул калага килгәс, анда без атна самаһы булдык. Менә Тайфур агай Сәгыйтов менән һәм башкалар инде без инде нык кызыксындык ана шул легенда риваятлар хакланганмы дип. Көн һайын тирлек эзләп йөрдек. Уның ултырган урын таптык әлбәттә зинданны. Аны индереп күрһәттеләр безне. Бuna бернинди дә легенда риваят таба алмадык. Чөнки эстондар юк, хәрбиләр аның менән үзләренчә кына, ул яктан уларның шулай ук ярдәме ла зур булды дип әйтергә кирәк. Инде менә соңгы вакытларда инде хәзер хәрби кала булмагас, эстондар күпләп килә башлаган анда. Үзләренең тарихы менән кызыксына башлаганнар. Үзләренең тарихы менән дә кызыксыналар һәм Салават менән дә кызыксыналар. Хәзерге вакытта шундый легендалар табарга мөмкин. Шуларның иң мөһимләренең бере, минеңчә, мәсәлән, уның кайда күмелгәнлеге кабере. Уның турында элек сорауларга еш бирә торганнар. Берничә җавап биреп булмый, чөнки гомумән ул Палдиски ана шул каторжандардың өйәкләренең өстендә ултыра. Меңәрләп үлгәннәр бит инде. Салаваттар килгән вакытта ул андай иш тукталган, ситкәй бере биткәннәр каторжандардың үлгәннәре шунда меңәрләп үлеп ятып калган. Иш анда ана шул әлеге берничә генә каторжанга эләккән инде. Нолар теге мол төдемәгәннәр. Диңгезгә икенче эшләр башкарганнар. Төп һорауга җавап таба алдыгызмы? Төп һорауга эстондар килгәс әйбәт. Алар шулар кызыккана барып, әлеге менә шул үзләре әйттеләр. Мин сал берәү безне тәүге көндән алып, кызыкканып, безне ашатып дигән бер үк нидә инде ашханала, шуның Салават турында үзенең шигырьләрен укып йөргән бер катын безгә нык әйбәт теге ярдәм итте һәм тәэсир калдырды. Иң аракы көндә әйтеп алды, мин Салаваттың каберен беләм дип, кайда икәнлеген беләм. Бу кульминация булды инде хәзер. Палдискаларга иң аракы көндә шулай мин тәүдә нисектер ышанманыгыз мөгаен. Көлемрәп куйдым тәүдә. Шуны ул һөйләй башлаган әйдерәк. Менә шул кеше аша, шул кеше аша белдем дип инде берничә буынды күдалына килтерде бит. Ул 19 буаттан башланып менә бүген көнгә тиклем килеп җиткәндер. Һәм ысынлап та уйлап караһаң, ул вакытта инде кешеләрдә күпләп бер урынга күммәгәндер. Каторжаннар үзләре генә булгандар бит, һәм урындагы халык булган. Берәү үлә икән, аны яңгыдын күмергә тиеш булгандар бит инде. Шуңа күрә кызыксындым да, без менә оператор менән, режиссер менән сөйләп бардык, без алып барды шул урынга. Әлеге катын. Менә нидән Палдискиның өстендәге әлеге Рагербек крепосы ул 5 ослы йондыз рәвешендәрәк крепосы шулай эшләнгән. Хәзер уның эзләре бик нык хаклана. Бейек булып, аттан теге бейек булып ята инде, бер тегез генә булып. Шул йондызларның икәүһе диңгез ярына терәлә. Шуның менә бер як осында матур ул вакытта без барган вакытта сирен сәскәләре сәскә аткан вакыт инде. Зур сирен матур сәскә аткан. Менә шунда алып килеп, менә ошо йөрдә дип күрһәтте. Нисек, ышанаһыгызмы?
аны ышаныр өсөн, әйбет, ул легендаға бір яқтан... Бұл легенда сыматта, бұндан бұғынға тапшырыла келген сираттағы бір легенда. Деп қарағала мүмкін. Әлбетте, бір яқтан легендаға ол легенда деп қарайын, екінші яқтан ола ниндейдер дөріслік театрға мүмкін, халықтан тілден тілге көсіп келіп, әуға ышанғыла келе, әйінді ысын мәғінәһінде ышану өсін, яңынан ниндейдер тарихшылардың экспедицияған сонда ебәріп, қадудар ұйыштырып, деп айтайым, археологтардың баш егін табып алып, Герасимовтың методы бойынша көз алдына келтірсек, бәлки ниндейдер фикірге келерге болар инетіп ойлаймын мен. Бұл енді әлбетте тарихшыларға мұтлақ тарихшыларға қызық қылдырып факт шулай бет. Битараф қалып ятырға ярамаған эштер деп ойлаймын. Бұна сынапта соңғы вақытта түрлі текшерінуҙәр, түрлі салауат образынан қызыққынуҙар арқаһында қызықлығына фараздар ештелеп қала, оның шәжәрәһен тергеҙеүҙә бар, туған ауылына бәйле күп кенә бәхәстәрҙе беҙ шаһит булдыҡ. Бына ошондай фараздарға һеҙ нисек ҡарайһығыҙ? Мин бер китабында салауаттың шәжәрәһен килтерәм бит. Башҡаларына ҡарағанда ул тәрәнерәк тә һымаҡ, күберәк тә һымаҡ, күберәк быуындарҙы үҙ эсенә ала. Уны миңә бына шул салауат менән ҡыҙыҡһынған 30-нчы йылдарҙа, 70-нче йылдарҙа мин менән осрашып һөйләштем. Шул һәүәҫкәр тарихсы биргәйне. Ул ваҡыттағы бер нисә шәжәрә, ул бер-береһенә шундай оҡшашыраҡ. Улар бит төп яҡтан килмәй бүтән шәжәрәләр һымаҡ. Бына хәҙерге быуындан тегеләге һаман китеп барған һымаҡ. Тарих төпкөлөнә табан китеп бара. Әлбиттә, китеп барған һайын ул яңылышлыҡҡа дусар була бит инде. Сөнки у яҡтары документаль түгел, уйҙырмаларға. Демәк, фараз дип ҡарайһығыҙ бындай шәжәрәләргә. Мәҫәлән, унда индерелгән салауаттың ике ағаһы, Злобин буйынса, Аракай, Сөләймән бит инде. Халыҡ телендә ул бар. Документтар буйынса, оның туғандарынан не бар 17 кешелек ҡустыһы ғына телгә алына. Бүтәндәр тураһында документтар да юҡ. Мин документтарға нығыраҡ ышанам тип әйтәйем. Һәм бына хәҙерге ваҡытта салауаттың беҙ нейҙәре тигән нәҫелдәре, тоҡомдары тигән шундай хатта бер ни бара тип әйтәйем инде. Бер нисә кешенең хәрәкәте. Улар үҙҙәрен ҡайтып һана икән, һанаһындар тип әйтәйем. Бәлки ниндәйҙер легендар булһа ла бәйләнеш барҙыр әйбет. Ысын мәғәнәһендә әлегә тиклем теп-теүәл документаль ҡыҙғансаҡ аша бер нәмә лә билдәле түгел. Бына ошондай бүгін дә һаман ҡыҙыҡһыныу баҫылмаған, һаман да салауат тураһында фәнни экспедициялар ойоштороға теләк булған сораҡта салауаттың ошондай феноменың сәбәбе нимәлә һеҙҙеңсә? Бит ул азатлыҡ өсөн бары тик 1 йылда һәм 15 көн генә көрәшкән. Ҡалған 25 йыл ғүмерен ул каторгала үткәргән. Беренсенән ул һуғышҡан ваҡытта, мәҫәлән, бер нисә тапҡыр, 30-ға яҡын тиерлек һуғышҡайны бит инде. Ул бер ҙә еңелмәй, бер тапҡыр да еңелмәй. Бер кемдең дә еңелмәгән осраҡтар менән тамамланған осраҡтар бар. Күп осраҡтарҙа ул үҙе еңгән, тип әйтәйек инде. Әлбиттә, аны теге ул ваҡыттағы рапорт яҙыусы Михельсон һәм башҡалар нисек тә булһа уның хәрби эшмәкәрлеген кәмһетеп булһа ла күрһәтергә тырышҡандар. Ләкин шул уҡ текстар уның бөйөклөгөн инҡар итә алмаймын әлеге ваҡытта. Был яугир булараҡ. Был яугир булараҡ. Ә инде шағир булараҡ һәм ғөмүмән шәхес булараҡ ул яугир һәм шағир булған кешеләр бар. Һирәк бит инде ул. Бөтөнләй. Бәлки бөтә донъяла бармаҡ менән генә һанарлыҡтыр. Һәм уның төп эшмәкәрлеге яугир булараҡ та, былай да тип әйтәйем инде, беҙҙең уға тиклемге булған шәхестәр, бер нисә генә шәхескә тиң. Бая Робин Гудты телгә алғайныҡ бит инде, Жанна Дарк һәм башҡалар, Спартак әлбиттә. Шулар рәтенә ҡуйырға мөмкин. Донъя кимәлендә. Донъя кимәлендә. Һәм ошоноң менән салауат феномены аңлатылалыр мөғәйен. Әңгәмәгеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Үҙегеҙгә рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, 26 сентябрда Салауат Юлаевтың вафат булыуына 220 йыл тулды. Ошо айҡанлы һеҙгә филология фәндәре докторы, Салауат Юлаев ордены кавалеры Мирас Иҙелбаев менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға рәхмәт, һау булығыҙ.